Test 1, 2, 3. Test 1, 2, 3. Test 1, 2, 3. Okay. All right.
Okay, test 1, 2, 3. Oh, we can. ครับตะกี้นพดลพูดว่าอะไรครับ ผมไม่ได้เปิดหูฟังครับอ๋อโอเคครับ ได้โยนไฟล์ chapter 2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  here chapter 2 to iPad import two one one today is 30 all right somehow yeah this one okayโอเคครับสวัสดีครับกรชนกนะครับกรชนกอยู่ที่Zoom to YouTube นะครับ Okay, good afternoon, everyone. Welcome you to EE211 today we will solve the last problem in the second chapter. All right. The lecture notes
have been updated. Okay, according to the way we solved last time, right? We used the conventional method, right? This is the annihilator method, right? Here you get the result like this, and here's the result by Wolfram alpha, which is actually the same thing here, but you need to arrange somehow a little bit the constant term here. It's exactly the same, and we solve it by using the typical method, the conventional method. And yes, I have written everything, okay, onto the lecture notes so you can see it clearly. And here is the answer. No, this is the particular solution, and the general solution turns out to be like this, okay, which is exactly the same, very similar to 191. Okay, the result by annihilator method. Now let's do the same thing for this problem, but can you tell me whether this one is second order or the first order problem? อันนี้ order ที่ 1 หรือที่ 2 ครับเนี่ย เป็นสมการผลต่างแบบอันดับ 1 หรืออันดับ 2 ครับอันนี้ตอบได้ไหมครับ อันดับ 1 หรืออันดับ 2 ครับอันนี้ตอบไปแล้ว 1 คนนะครับนพดลนะครับ ก็ขอบคุณนะครับไม่เสียแรงนะที่พาคุณพบหลายๆรอบนะครับตอบก็คืออันดับ 1 ครับโอเคไหมอันดับ 1 โอเคokay, let's see how we could solve this one by using the annihilator method. Okay, the way we to solve this is to consider the right hand side, the remaining term, okay, which is the non-homogeneous term, right? 3 to n and psi pi by 2 times n. And yes, it's quite similar to the typical term that we have for the complex root, right? In a complex root, if you have, sorry, okay, in the complex root, usually if let me write down somewhere here. Okay, if we have a complex root, like it's lambda minus and plus, right? It's minus b minus and plus square root b square minus 4c, right, divided by 2, but a is 1, right? The solution for yp will be absolute, right, of lambda positive versus to n, right? Yp of n, right? And here you would have cosine, right? And n, right? And arc of lambda positive, closing the bracket, and plus, oh, sorry for that, you should have also the constant. You have a1, right? If you still can remember that, n and arc of lambda plus a2, right? Plus a2, and here, oh, space is not enough. Here you have n and lambda positive, right? And close the parentheses, then close the whole thing, right? And this term is quite similar
คือโจทย์พวกนี้คุณต้องทำเจอปัญหาอย่างเงี้ยคุณต้องทำโจทย์มาเยอะๆนะครับคุณจะถึงมองออกครับ okay it's quite similar to us because lambda positive is somehow 3 right the absolute value of lambda positive looks quite similar to number 3 and angle or the phase there, right? Angle of lambda plus is around pi by 2, right? In that expression, right? So we are gonna form up the root that is given by this one, right? It looks like that lambda positive would be 3 and angle pi by 2, right? And what is that pi by 2? Pi by 2 is, if you can still remember the story in EE211, this is the imaginary axis and here is the real part axis, right? 3 pi by 2 means you go here by 1, 2, 3 and the angle here is pi by 2. So this one is 3i, right? So we're gonna get, we will get the result from this one, right? It's 3i. Okay, so we would know somehow that lambda plus is 3i. So what about lambda minus? Lambda minus could be derived from this one too, right? Lambda minus will be minus 3i. Okay, so we would have the factor like that, and they form up the characteristic equation from these, right? Characteristic ก่อนสนุกพิมพ์ชื่อมาcharacteristic equation. Okay, how is that? It's lambda minus the first term 3i and lambda minus the second term minus 3i equal to 0, right? And here you have lambda minus 3i and here is lambda plus 3i. Okay, 0. So once you have this, it's gonna be lambda square and minus 3i square, right, equal to 0, and that's lambda square plus 3 square, right, equal to 0, right? Yes, we're gonna have something like that. And now we would transform the characteristic equation to the E operator. Okay, this one could be transformed to E operator like it's E square, right, plus 3 square, right, equals 0. So because the solution will be the multiplication to each of that, right? So we're gonna have multiply this term to the original problem. They say e minus 1 e minus 1 and yn, right? Let's try to have let's try to eliminate first whether this term is the annihilator of Rn or not. Okay, we are gonna check. Okay, check whether
check whether e square plus 3 square is the annihilator of the residual term Rn or not. Okay, how could we check? You just multiply this operator to Rn. Okay, so we will check e square plus 3 square times Rn equal to 0 or not. Okay, now let's derive it. E square plus 9 actually, Rn, okay, will be e square, right, times Rn plus 9 of Rn. What does that mean, e square? E square means you have to increase this amount by 2, right? Because the power of e is number 2, so we will have Rn plus 2, right? And plus 9 Rn. Okay, because Rn is ขออนุญาตปิดซูมนะครับปิดตรงนี้นะครับเพื่อว่าจะขอใช้อีกหน้าต่างหนึ่งครับเพื่อดูว่าโจทย์เขียนยังไงจะได้ไม่ต้องรูดขึ้นรูดลงนะครับเดี๋ยวคุณจะเวียนหัวไปก่อนนะครับ number 2 today, right? 30 this one. Okay, the problem is like that. Here, the original problem. Okay, Rn plus 2, what is that? Because our Rn is 3n, right? 3 to n, and psi pi by 2 times n. So what is n plus 2? Rn plus 2 means wherever you have n, you have to replace it by n plus 2, right? So you're gonna have here 3 times 3 to n plus 2 and psi pi by 2 times n plus 2, right? So this term would be 3 with the power of n, 3 with the power of 2, right? And sine of this product, right? Sine of pi by 2n plus pi by 2 times 2, right? So and you can see that this one we cancel each other, right? Sine of this term actually would be sine of pi by 2, right? And n, and then sine pi, right? And because this is plus, okay, positive, I'll write down here plus. Oh, I'm sorry for that. This is cosine. Oh my god. Cosine, right? And here is cosine pi by 2 times n, and sine, right? Sine pi. Because this term is equal to 0, and this term is, what is that? It's minus 1, right? So this term will be minus psi, right? But what you can here see easily here is that this is number 9, right? It's number 9. So finally we get 9, 3 to n, and minus, right? Minus
psi pi by 2 and n. That's the term for Rn plus 2. But the origin of problem is right. Okay, we consider this one, right? Rn plus 2 plus 9 Rn, right? So Rn plus 2 plus 9 Rn plus 9 Rn will be this term, right? This term. We take this one, right? To write down here. Minus 9, 3 to n, and psi pi by 2 times n. And then number 9, right? Number 9 here. Number 9. So it's plus 9. And we borrow Rn here. 3 to n, psi pi to n, right? Psi pi by 2 times n. So we're going to have 3 to n psi pi by 2 times n. So you can see that it's exactly the same thing, right? But in the opposite side here, negative and positive, so this term will remain 0, right? Remain 0. So it's equal to 0. So it means e square plus 3 square or plus 9 is the annihilator of Rn. All right, you can prove it. So it means you can multiply this equation by e square plus 9 or plus 3 square. Okay, so you can multiply this equation. Okay, once we have e minus 1 times Rn equal to, oh no, I'm stupid, Yn, and here is Rn, right? Multiply this equation. Multiply it with the annihilator, which is e square plus 3 square, right? So we get e square plus 3 square, and the original term is e minus 1 y n equal to e square plus 3 square and Rn, right? But you can see that this term is equal to 0, right? As we have done before. Yeah, it's equal to 0. So this term is 0. And we still have this term, right? But this one is actually e minus 3i and e plus 3i, right? So finally we have e minus 3i and e plus 3i and e minus 1 yn equal to 0. So you can transform this one to be characteristic polynomial. Characteristic polynomial by changing e as the lambda. So we're going to get lambda minus
3i, lambda plus 3i, and lambda minus 1 equal to 0. So you're going to get, this is lambda 1 is 3i. This is lambda 2 minus 3i. This is lambda 3, which is only number 1, right? So you have 3 lambda, and both of them are complex conjugate to each other, right? And this one is a real number. So with this term, this one will give you the result like this. Y3 is A3 lambda 3 with the power of n, right? Oh, I'm stupid. Right. And the pair, this complex conjugate will bring you to lambda y complex conjugate YCC. Okay, let's say YCC. Y pair. Okay, let's say we say Y pair of n will be the absolute value of this term lambda 1, right? The positive here, the absolute value is ต้องให้ผมเขียนสูตรอีกไหมครับต้องให้ผมเขียนสูตรอันเขียนนะครับโอเคครับโอเคครับก่อนแทนจริงนะครับก่อนแทนจริงก็เขียนให้แล้วกันถ้ายาวก็ไล่ลงมาด้านล่างครับ Okay, y pair, the pair of complex conjugate will be the absolute value of lambda plus raised to n and a1, right? Cosine of n phasor of lambda plus, right? And plus a2 sine n angle lambda positive, closing parenthesis. And as you know, the absolute value of lambda plus is the absolute value of 3i, right? This is equal to 3. And angle lambda plus is arctan of im of 3i divided by real part of 3i, and it means that you have the arctan of 3 by 0, and that's equal to pi by 2. So you substitute this quantity, these two quantities into this expression, you get โอ้สีเขียวมันจางมองไม่ค่อยเห็นสีนี้แล้วกัน y pair is given by 3 to n a1 cosine pi by 2 n, okay, and plus a2 sine pi by 2 n, okay, and closing parenthesis. And well, the general solution will be the combination of y pair plus y3, and as you know, y3 is this one, right? It's actually equal to a3 1, right, with the power of n, and actually 1 with the power of n is equal to 1, right? So this becomes only a3, right? y3 is only a3 นะครับ1ยกกำลังอะไรก็ช่างครับจะออกมาเป็น1นะครับโอเคไหม so you get 3 to n
A1 cosine pi by 2 n plus A2 sine pi by 2 n and plus A3, right? But we need to determine the constant A3, right, by substituting this term into the original problem. Okay, we're gonna find A3. Next, we will find A3. What is A3 in this problem? Okay, that's YG, right? What about YG n plus 1? YGn plus 1 will be 3 with the power of n plus 1, right? Wherever you have n, you have to replace it. You have to replace n by n plus 1, okay? Because here we are gonna determine YGn plus 1. Here you get A1 cosine pi by 2 n plus 1 and plus A2 sine of pi by 2 n plus 1 closing parenthesis again here and plus A3 because A3 has nothing to do with n. And in this term, what is that? Of course, you know that 3 with power n plus 1 equal to 3 to n times 3 to 1, right? It's actually 3 of 3 to n. So what about cosine of pi by 2 n plus 1? It's equal to cosine of pi by 2n plus pi by 2, right? And you can use the product expression, right? It's equal to เขียวไม่ได้นะเขียวมันจะมองยากcosine, right? Cosine minus, because this one is positive, we should have minus here. And here you have pi by 2 n and sine pi by 2, right? So what is that? This is 0, right? This term remain 0. This term is number 1. So we're gonna get minus sine pi by 2n only, right? So let's talk about this term, sine pi by 2n plus 1. Sine pi by 2 n plus 1. It's equal to sine pi by 2 n plus pi by 2, right? We distribute pi by 2 to this summation. And you use the trigonometric formula. It's going to be sine pi by 2 n times sine, this is cosine. Cosine pi by 2. And because this is positive and it is sine, so it's going to be positive here. จำสูตรกันได้ไหมครับ sine cos sine นะ cosine pi by 2 and here is sine pi by 2. All right. But this term again is equal to 0. And this term is equal to number 1. We're going to get cosine pi by 2n. All right. Once you have something like this,
substitute this one into this expression, okay, we will get y g n plus 1 as 3 times 3 to n and a1, right? a1 cosine. a1 cosine is equal to this term, right, which is negative. So I have to use this is negative, right? Negative a1 sine pi by 2n. And the second term is cosine, right? It's positive, plus a2 cosine pi by 2n. And yes, now let's talk about this, the original problem. It's, what is that? We can transform e minus 1 of yn as the yn plus 1, right? Minus yn, right? So e minus 1 times yg n will be yg n plus 1 minus yg n, okay? Where is yg n plus 1? It is this one, okay? We have already down there, and we write down again 3 times 3 to n and a2 cosine, okay? Let's write down cosine first, pi by 2 n minus a1 sine pi by 2 n, okay, and close parenthesis. Our second term is this one, right, which is the result here we got before, 3 to n a1 cosine a, sorry for that, there is also a3, I'm sorry for that, plus a3, okay, and the ygn will be this term, okay, but we need to leave it, leave the negative side, right? This negative ygn and also negative here, okay, negative minus 3 to n a1 cosine pi by 2 n minus plus a2 sine pi by 2n, close it, and minus a3 too, right? Oh, okay, you can cancel this term, right? Plus and minus, and you can distribute the number 3 into this one, right? And it's going to be 3 to n and 3a2 cosine pi by 2n and minus minus 3 a1 sine pi by 2n, and this term is plus 3n and negative a1 cosine pi by 2n, and the next one is negative 3a2 sine pi by 2n, and close the parenthesis. And once you combine, you're going to get 3 to n, and over in parentheses you get น่าจะเป็นสัญญาณรบกวน 3a2 minus a1 cosine pi by 2n, and the second one
you add it, right? You add them together. It's going to be plus minus 3a1 minus 3a2 and psi, right? Pi by 2 times n, right? Close the parenthesis. But this term should be equal to Rn, right? Your Rn is 3 to n psi pi by 2 n, right? So this term should be equal to the whole thing here. Should be equal to 3 to n and psi pi by 2 n, right? So let's have a look at that. We don't have the term of cosine at all, right? We don't have the term cosine. We have only the term sine, right? We have only the sine term, right? And it's number 1 here. So it means that for us เฮ้ยทำไมมันมีกล่องอะไรอย่างนี้ด้วยครับมาได้ไงครับงงครับ okay for us it means that this term should be 0 and this one should be number 1. We will get 3a2 equal to a1 as 0 minus minus 3 is negative, minus 3a1 minus 3a2 will be equal to 1, right? ครับสัญญาณรบกวนบลูทูธครับปากกาจะเลอะๆมั่วๆครับผมไม่ได้เขียนครับเนี่ยมาแล้วเมื่อวานนี้ก็เป็น equal to 1, right? So we have to solve equation number 1 and equation number 2 for a1 and a2 because a3 is not available, right? So a3 can be any constant. From equation number 1 we have a1 equal to 3a2, right? That's equation number 3. And we substitute equation number 3 into equation number 2, right? We get this is minus 3a1. a1 is 3a2, right? Minus 3a2 again equal to number 1. On the left hand side, you have here minus 3, minus 3, minus 9, minus 3 is going to be minus 12. a2 equal to number 1. So your a2 is minus 1 by 12. So substitute a2 equal to minus 1 by 12. My God. Into equation number 3. Right. Once you substitute this one into this, you're gonna get a1, which is 3 times a2, right, which is minus 1 by 12, and you would get minus 1 by 4. All right, so we get minus 1 by 12 and minus 1 by 4. We substitute a1, a2 into yt, which is this one. Okay, we know now a1, a2.
So substitute A1 equal to ปากกาผมจะเลอะๆนะครับไม่ได้เขียนมันเป็นอะไรนะหนักมากแล้วครับเป็นอะไรไม่ทราบครับหรือปากกาผมเสียไม่รู้นะ and ผมวางเนี่ยเต็มนะ93ครับครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับจะเลอะๆไม่เป็นนะครับปกติไม่เป็นมาเป็นช่วงหลังๆ A2 as negative 1 by 12 into YG expression. Okay, we substitute. So we're gonna get YG n equal to 3 to n over A1, right? A1 is negative 1 by 4 and cosine pi by 2 n, right? And A2 มาอีกแล้ว minus 1 by 12 sine pi by 2 n, right? And plus A3 is unknown, it's constant. But there is a common term here, this number 4, right? You can take the number 4 out of that. So it's going to be equal to minus 1 by 4 and 3 to n. Okay, times this one. มาอีกแล้วthen this positive, right? This one is cosine pi by 2n. And here is plus 1 by 3 sine pi by 2n and plus A3 and that's it. Okay, oh very long. Okay, ก็ต้องตอบอย่างนี้นะครับดึงตัวร่วมด้วยนะครับ so let's check whether our solution is correct or not ผมก็ไม่รู้นะครับถูกหรือเปล่านะครับถ้าผิดก็กรรมนะครับต้องแก้ให้คุณผิดจริงๆด้วย ก็ 3 to n and number 10 oh, what happened what about the general solution? General solution is somehow this, right? 3 to n, yes, it's correct. And this one minus ผมผิดเหรอผิดน่าผิดแถวนี้นะครับโอ้โหตรงที่ลุงตรงนังนะครับ my god n plus 1, right? Cosine term should be 0. Okay, let's see. What is that? 3 to n. 3. Okay. Oh. N plus 1, right? N plus 1 is plus 1. Cosine will be negative sine. Yes. Cosine. This term pi by 2. Pi by 2 is negative sine. Negative sine pi by 2n. Yes. And this term is cosine. It's cosine, correct? And this one is minus A2, minus A3, n. Yes. And you combine it, right? Cosine, cosine. You have minus 1, that's A1 sine. Minus 3A2. It means minus 3A1 for the term sine. Minus 3A1 for the term sine, right? Yes. And this term cosine 3A3
3 it's positive or negative. Size negative. Okay, we express the cosine first. A2 cosine 3A1 3A1 3A2 ทำไมนะครับเทอมไซน์ลบ3เทอมไซน์ลบ3ถูกต้องโอเคเทอมโคไซน์ได้3โคไซน์ได้3ใช่เทอมที่ไม่มี3นะครับโคไซน์ลบหมดเลย this A2 this A1 cosine okay 3 minus A2 3 minus A2 is minus A1 3A2 minus A1 for cosine. Yes, correct. On our side term, we have minus 3A2. There is no 3 here. My God, I'm stupid. ไม่มีเลข3ตรงนี้ครับแม่มาใส่เลข3เฉยเลยแม่เนียนเลยครับแม่เบลอครับ okay there is no 3 at all here so side term okay this one A1 is minus 1 by 3 and there is no number 3 minus 10 so minus 10 minus 10 only minus 10 okay A2 as minus 1 by 10 1 by 10 right is 3 by 10 3 3 by 10 what about A2 A2 is 1 by 10 not 1 by 12แม่มาผิดตรงท้ายนะครับ3 by 10 okay minus 3 by 10 minus 1 by 10 right we take 1 by 10 out of these and we get this is number 1 and here is 3 okay น่าจะถูกนะครับโอเคถูกแล้วนะครับโอเคมาซ้ายเป๊ะนะครับ oh sorry for that ก็ผิดเลขคิดเลขผิดเหมือนกันนะครับเบอร์นะครับไปใส่เลข3ตรงนี้เฉยเลยนะครับทั้งที่เขาไม่มีต้องใส่นะโอเค we get the solution like this and it's your time now นะครับถึงเวลาของคุณถ้าเกิดว่าคุณทำ Annihilator ไม่เป็นข้อนี้ใช้วิธีทำไงครับบทที่แล้วด้วยซ้ำไปนะครับข้อนี้
ใช้วิธีธรรมดาทำนะครับผมนั่งรอคุณนะครับวิธีธรรมดาเป็นไงเอ่ยอธิบายไปแล้วหาอะไรก่อนหา complementary solution ใช่ไหมครับหา complementary solution แล้วก็คือบังคับให้ทางขวาเป็น0เนาะ rn เป็น0 force ให้มันเป็น0แล้วก็หา yc ต่อไปก็หา yp นะครับ yp ก็ไปดูตารางนะครับโอเคไหมไปดูตารางจากนั้นก็เอา yc กับ yp รวมกันโอเคไหมครับพอได้ไหมครับได้เนาะโอเคงั้นเริ่มครับลงมือทำครับรอนะครับผมทำวิธี Annihilator ให้ดูนะครับตะกี้นี้เหมือนกับคราวที่แล้วนะครับ2วิธีต้องคำตอบออกมาเหมือนกันครับเชิญครับฝั่ง rn ก็คือฝั่ง3ยก n ไซน์พายส่วน2 n ครับนั่นคือ rn บังคับให้มันเป็น0ครับทำทางขวาเป็น0แล้วก็แก้มาหา yc ครับ
เชิญครับไม่ใช่ครับฝั่งขวาครับถ้าคุณธรรมดานะไม่ใช่แบบ Annihilator นะครับทำฝั่งขวาบังคับไปเป็นศูนย์ครับแล้วก็ solve แก้เลยครับ
เชิญครับครับหืมเดี๋ยวคุณมันทำไมต้องแยกออกมาด้วยครับก็บังคับให้เป็นศูนย์แล้วคุณหา complementary solution ก่อนครับทีละขั้นตอนครับผมก็เขียนไว้ให้อยู่หน้าคราวที่แล้วนะครับ complementary solution วิธีทำนะครับ to second order last time right on Wednesday right สเต็ปการทำก็อันนี้ครับที่เขียนไว้ให้ครับไปไหนแล้วอ่ะหา complementary solution ครับก่อนแล้วก็ particular solution อ้าวแอดหน้าไปไหนแล้วแสดงว่าไม่ได้เซฟมั้งครับมาก็ไปที่วันพุธใช่ไหมครับวันพุธนี่เนาะผมส่งไฟล์หลังจากที่เราเรียนเสร็จกัน23นี้นะครับนี่ครับอ้าวไปแล้วครับกำเนี่ยแค่ว่าคุณหา complementary solution มาก่อน yc เท่าไหร่ครับใช่ครับแต่ผมบอกไปแล้วว่า1ยกกำลัง1ยกกำลัง n ครับมันคืออะไรเอ่ย
ทำแล้วส่งรูปมาเช็คหน่อยนะครับ ดูว่าคุณทำกันได้หรือไม่ได้ จริงๆมันง่ายมากมันเป็น first order ครับได้ครับนั่นแหละครับมันเกี่ยวข้องกันไงถ้ามันผิดแล้วมันก็จะพาขั้นตอนถัดๆไปผิดไปด้วยครับมาแล้วครับ SS มาคนแรกนะครับจริงมันไม่ยากอะไรเลยนะครับออเดอร์1ด้วยนะไม่ใช่ออเดอร์2นะครับแลมด้าครับ characteristic equation มายังไงเนี่ยทำไมหายไปอย่างนี้แลมด้าคุณคืออะไรครับข้อถัดไปเฮ้ย e เท่ากับ1แลมด้าเท่ากับ1ก็ได้อย่างนี้ก็ได้โอเคนะก็ yc เท่ากับ y1 เท่ากับ1ยก n นะ1ยก n เป็นอะไรนะครับก็คุณน่าจะทราบนะ1ยกกำลังอะไรก็ได้เป็นเลข1ครับคนอื่นครับเป็นไงบ้างครับคนที่ได้ complementary solution แล้วก็ไปอันถัดไปเลยครับก็คือ particular solution ครับ
เช่นครับใช้สูตรสุดท้ายของตารางหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูก่อน YP นะครับอยู่หน้านี้นะครับสตาร์ทจากไซน์ใช่ไหมครับใช่ครับอันบรรทัดสุดท้ายเลยครับตัวแคปป้านะครับแคปป้าคือพายส่วน2นะครับส่วน k1 k2 คุณต้องหาครับโอเคมากแคปป้าคือพายส่วน2ส่วน k เดี๋ยวผมขยับเอา where is that โอเคตรงนี้เนาะแคปป้าคือเนี่ยครับถ้าคุณเทียบนะโลนะครับโลตรงนี้คือ3นะครับคือ3โลเท่ากับ3แคปป้าก็คือพายส่วน2นะครับดังนั้นพอมาฝากนี้แคปป้าคุณก็ต้องเป็นพายส่วน2ด้วยนะครับตรงนี้พายส่วน2ส่วน k1 k2 ไม่ทราบคุณต้องแทนลงในนี้แล้วหาครับว่า k1 k2 เท่ากับเท่าไหร่ครับนะครับคนอื่นทำด้วยนะครับไม่ใช่ส่งมาแค่ SS กับ G นะครับขอดูฝีมือคุณด้วยนะครับ
มาแล้วนะครับ G ส่งมาแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับโลคือเลข3นะครับแคปป้าคือ1,200นะครับแล้วคุณก็เปิด K1 K2 เขียนว่า YP ก่อนครับตรงนี้นะนี่คือ YP นะซ้ายนะครับ K1 K2 ซ้ายนะครับ K ก็เฮ้ยทำไมคอส1,200เป็น0อ่ะไม่ใช่ครับอันนี้คุณตัดไม่ได้อันนี้มันมีติด n อยู่ไม่ได้ครับไม่ได้อันนี้ไม่ได้บรรทัดผิดตั้งแต่บรรทัดนี้แล้วครับเอา YP นะครับคุณเขียน YP ตรงนี้ก่อนซีกซ้ายนะครับนี่คือ YP นะติด n ก็คุณก็มาแทนตรงนี้ไงครับไออันเนี้ยถ้ามองแบบเดิมๆของเราอ่ะมันคือสมการคุณรู้ใช่ไหมว่า e โอ้นั่นครับปากกาผมมีปัญหาครับ EYN คืออะไรครับคือ y เนี่ยมาอีกแล้วครับ yn บวก1เห็นไหมครับแล้วก็e ลบ1 yn ก็คือ e yn ลบ yn ใช่ไหมครับแล้วซีกซ้ายนั้นคุณก็จะเป็น yn บวก1ลบ yn เท่ากับ3ยก n ไซน์พายส่วน2คูณ n ครับอย่างเงี้ยครับก็คุณตั้ง yp มาก่อนครับ yp เท่าไหร่เท่ากับอะไรเอ่ยได้ yp มาก็จับแทนซีกซ้ายแล้วจับเท่ากับขวาคุณจะหาค่า k1 k2 ได้ครับพอเข้าใจไหมครับ yp เนี่ยครับ yp เนี่ยครับผมขออนุญาตไปเซเว่นหาอะไรทานนิดนึงครับระหว่างรอคุณครับ
G โอ้มาแล้วครับ G นะครับ G YP นะครับขออภัยด้วยครับโอเค YP คุณโอ้ต้องเปิดใน iPad ให้ดูด้วยนะคนอื่นทำด้วยนะครับYP หน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้ครับแทนลงในนี้เนาะซีกซ้ายนะครับ1 plus 1ซีกขวายังไม่ต้องเขียนก็ได้นะมันเหนื่อยนะครับค่อยเขียนตอนจบนะครับโอเค right โอ้เดี๋ยวลืมใส่หูฟังครับอีกรอบครับเชิญนะครับว่าไงครับไปไม่ดูเอาก็เนี่ยครับผมทำให้คุณดูแล้วไงนี่ไงคุณไม่เห็นหรอครับตะกี้นี่เองนะครับwhere's that เนี่ยครับเห็นไหมเอ่ย in your derivation okay right you get stuck with cosine pi by 2 n plus 1 right and sine pi by 2 n plus 1 here you have okay I have already separated okay written them separately right here this is what you want right this is what you want cosine pi by 2 n plus 1 right this term and I have already shown you here you just distribute pi by 2 to n distribute pi by 2 to number 1 you're gonna get this right and after that you use the trigonometric identity you get cosine pi by 2 as 0 cosine sine 90 is number 1 okay and you get something like this okay also the sine the second term you have sine right use this expression นะครับได้ไหมครับทำให้ดูตะกี้นี่เลยนะครับประมาณนั้นครับโหแล้วคุณจะรอดไหมเนี่ยทำข้อสอบนะครับ
G ส่งมาใหม่แล้วนะครับ G นะครับ Okay let's have a look at คนอื่นไม่ทำเลยเหรอมี G คนเดียวครับ Okay alright this one right minus sine plus cosine right okay okay minus sine and minus sine right uh 3 to n 3 to 1 right 3 to n 3 to 1 is minus sine ก็จัดรูปครับจัดกลุ่มครับซ้ายอยู่กับซ้ายครับคอสอยู่กับคอสครับอะไรตัวร่วมดึงดูดีๆครับแกมาได้ครับผมทำให้คุณดูไม่เห็นเหรอเนี่ยคุณไม่ได้สังเกตรวดเดียวเลยนะเนี่ยครับจัดรูปดึงอย่างเงี้ยดึงอะไรร่วมอย่างเงี้ยนะครับใช่ไหมอะไรเป็นตัวร่วมคอสอยู่กับคอสนะครับคอสอยู่กับคอสไซน์อยู่กับไซน์นะครับประมาณสเต็ปอย่างเงี้ยนะครับใช่ไหมพอทำได้ไหมครับ
particular ของsorry ไม่มีคนส่งมาด้วยนะจีส่งมานะครับparticular อันนี้ดูไปแล้วนะครับนี่ดูไปแล้วเนาะโอเคครับไม่มีอะไร
มาแล้วครับ G มาแล้วครับเต็มครับ G มาแล้วครับไม่ทราบว่าคนอื่นเป็นอย่างไรนะครับ โอเค minus 3n right go back to 30 this fine right cosine pi by 2n 3k 3k what k2 right okay we change the sequence right because cosine is right here we change the sequence k cosine first right and 3 in front of k2 3 in front of k1 but it's negative and negative sign okay and this is minus k1 ต้องมี3ยก n ตรงนี้ด้วยนะครับนี่ผิดนะตก3ยก n คือถ้าคุณดึงวงเล็บใหญ่เลย3ยก n อยู่ข้างนอกได้โอเค minus k1 minus k2 and after that you get minus 3k2 minus k minus k1 right here for the side term minus k1 minus k side term minus k1 minus k2 all right and yes on the right hand side it's remaining term you get this one 3k2 minus k1 minus 3k1 minus k2 and solve this equation for k1 and k2 ครับแก้สมการ1กับ2นะครับเพื่อหา k1 และ k2 นะครับคนอื่นเงียบไปเลยผมไม่รู้ว่าคุณได้หรือเปล่าคุณไม่ได้คุณครึ่งเดียวนะครับโอเคไหมผมช่วยอะไรไม่ได้นะผมไม่ได้อยากให้คุณตกเนี่ยเขาให้สอนให้ครบเนื้อหาผมสอนไม่ถึงหรอกนะครับคุณไม่ถึงพวก residual complex ที่มันเลขทั้งซ้อนแน่นอนอย่างเงี้ยนะครับผมเอาเท่าที่ไม่ต้องเยอะครับโอเคไหมไม่ใช่ว่าไม่อยากสอนให้มันครบนะสอนให้ครบก็ได้แต่ว่าคุณไปไม่ได้เนี่ยผมเห็นนะครับโอเคไหมคุณยังตกยังหล่นต้องล้มลุกคุกคานอย่างเงี้ยล้มสะดุดอย่างเงี้ยผมก็ต้องจับคุณยืนเดินไปให้มันถึงคำตอบนะครับมันก็จะช้านะครับคนอื่นนิ่งๆนี่เข้าใจว่าทำได้นะครับโอเคไหมถ้าผมไม่หยุดฟังคุณดูคุณทำนี่ผมก็ไม่ทราบแล้วว่าคุณเข้าใจมากน้อยแค่ไหนคือมันบ่งบอกได้ว่าคุณกลับไปคุณได้ทบทวนหรือไม่นะครับเรียนแต่ละครั้งนะครับมันบ่งบอกถึงอย่างนั้นด้วยนะครับโอเคไหมว่าคุณเข้าใจหรือไม่นะครับข้อสอบนั้นไม่ต่างจากนี้นะครับโอเคไหมอย่างโจทย์เขียนว่าเป็นอย่างโจทย์ให้มาเป็นไซน์อย่างเงี้ยผมเปลี่ยนเป็นคอสอย่างเงี้ยนอกนั้นเหมือนเดิมครับโอเคไหมคุณทำได้หรือไม่แค่นั้นเองครับโอเคไหมอย่างคือเราไม่ออกเหมือนในเอกสารประกอบการเรียนอาจจะเปลี่ยนแค่ฟังก์ชันไซน์เป็นคอสแค่เนี้ยโอเคไหมครับคุณทำได้หรือไม่นะครับนั่นคือปัญหาครับผมไม่ออกไกลจากที่สอนมากครับเพราะว่าแค่ที่สอนคุณก็ยังทำกันไม่ค่อยได้นะครับ
ครับเชิญครับส่งมาแล้วครับมี G อยู่คนเดียวครับที่ทำนะครับก็แก้ก็คงไม่ต่างกันครับก็คือลบจับ k อ๋อ 2 multiply by 3 right 3k 2ลบ k 1ลบ 3k 1 k 2เอา2คูณ3ลบ9โอเคminus 9 3 and 3 right and you get number 3 here and once you try to solve this one and this one right เอา3บวก1 okay 3 plus this okay 3k2 cancel each other minus 10 right 3 by 10 is k1 what about this ทำไมผมได้ลบสมการขึ้นเหมือนกันเนี่ยแต่ว่าลบเนาะโอเคมองไม่เห็นมันคีย์กับเครื่องหมายเท่ากับนะครับโอเคครับ k minus 3 by 10 and you substitute this into equation number 1 right you get k1 by 3 k1 by 3 into this and then you get 3 plus 10 3k2 you move this one to minus 1 by 10 minus 1 by 10เอาไปใส่ครับไปใส่ในสมการ yp ครับคุณยัง yp อยู่คุณยังไม่ได้ yg นะครับโอเคไหมคุณยัง particular solution อยู่ครับเอาไปใส่ใน particular solution ที่สมมุติขึ้นมาที่ไปดูในบรรทัดที่4ของตารางครับมา SS ก็มานะครับขอดูของ SS นะครับโอ้ my god SS says that 3k2 he has 3k2 minus k1 3k1 3k minus k2 is equal to 1 you move right to get k2 is k1 by 3 and after that substitute 3 into number 2 is minus 3k1 minus k1 by 3 in here okay it's minus 9 minus 1 minus 10 by 3 is minus 3 by 10 okay and another one in order to get k2 right you substitute into this minus plus 3 by 10 and move it to be here minus 3 by 10 1โอเคเรียบร้อยครับของ SS นะครับมาแต่จังหวะนี้ไม่ทราบว่าก่อนหน้านี้คุณเขียนมายังไงนะครับโอเคไหมอย่างน้อยก็คือได้แล้วนะครับจับ k ไปแทนใน yp ครับ particular solution ครับแล้วก็เอา yp particular solution ครับไปแทนในไปแทนในส่วนของ yg นะครับ yg คือเกิดจาก yc บวกกับ yp ครับก็คือ complementary solution บวกกับ particular solution ก็ตอบจบนะครับเป็นgeneral solution
มาแล้วนะครับของ G นะครับ G มาแทน yp ตำแหน่ง k ครับ minus 3 by 10 minus 1 by 10 cosine ดึงตัวร่วมด้วยนะครับของ G นะครับมี10เป็นตัวร่วมนะครับ10ตัวร่วมดึงออกแล้วก็คือถ้าคุณจะแยกอย่างเงี้ยคุณจะเขียนเทอมของใครของมันคอสกับไซน์ไม่ดึงตัวร่วมคุณก็ต้องดัน3เนี่ยไปอยู่กับ3ยก n เพราะว่ามันฐานเดียวกันฐาน3ก็ต้องเป็น n บวก1หรือถ้าที่สุดก็คือดึงตัวร่วมได้แก่โอเค yc เป็น a1 โอเคถ้าดีสุดก็คือดึงตัวร่วมได้แก่ลบ1ส่วน10นะมันเหมือนกันลบ1ส่วน10ยังไม่พอยังมี3ยก n ด้วยนะที่เหมือนกันก็ดึงออกมาโอเค alright เนี่ยดึงมาแล้วนะครับ G เหมือนเดิมนะครับคนอื่นไม่รู้เป็นอย่างไรนะครับโอเคyes โอ้ใส่วงเล็บผิดตรงนี้ไม่มีวงเล็บครับแล้วก็ดึงลบออกมาเป็นไรครับยังติดลบอยู่เลยนะครับวงเล็บนี้ใส่ผิดนะครับ
มาอีกแล้วครับโอเค plus เรียบร้อยครับจบครับโอเคคนอื่นได้ไหมครับคนอื่นไม่ส่งมาให้นี่คือว่าผิดหรือว่าแอบหนีไปแล้วหรือว่ายังไงไม่ทราบนะครับนั่นครับจะรู้อีกทีก็คือตอนสอบนะครับว่าคุณทำได้หรือไม่ได้ครับโอเค SS ก็มานะครับ S K1 3 to N K2 อ้าวอันนี้K1 3 to N cosine pi by 2N right the particular solution and after that you substitute minus 3 by 10 minus 1 by 10 and yeah the general solution will be the combination of both yes โอเคเรียบร้อยครับโอเคคนอื่นได้นะครับคนอื่น and once you get the solution like this ถ้าให้ผมรอก็บอกได้นะครับว่าดูให้หน่อยว่าผมผิดหนูผิดตรงไหนนะครับโอเค you can see that the solution by the typical method on the right is is equal to the solution given by the Annihilator Method โอเคก็คำตอบของวิธีธรรมดาครับมันก็เท่ากับคำตอบของวิธี Annihilator ไปเลยนะครับไม่ต่างกันส่วนการแสดงวิธีทำแบบวิธีธรรมดานั้นผมพิมพ์ให้คุณตรงนี้แล้วด้วยนะครับโอเคว่าพิมพ์ไว้ให้แล้วนะครับว่าอย่างละเอียดเลยนะว่าทำยังไงครับก็เป็น order 1ครับโอเค this is the first order difference equation homogeneous mean you force the right hand side to be 0 and you get A1 1 to n which is only number 1 and it's A1 and after that you assume the particular solution you substitute it in the original problem and force it to be 3 to n and psi pi by 2 which means this one is 0 this one is number 1 and you solve the equation and you get minus 1 by 10 minus 3 by 10 and you substitute in the particular solution you take the common term which is the minus 1 by 10 out of the parentheses and you get yc plus yp like this okay which is the same as the result by Annihilator Method ครับก็ในการทำข้อสอบมี C ส่งมาด้วยนะในการทำข้อสอบนั้นนะครับคุณจะใช้วิธีใดก็ได้นะโอเคไหมคุณจะใช้วิธีใดก็ได้ผมไม่สนนะครับโอเคไหมคุณจะใช้วิธี Annihilator คุณจะใช้วิธีธรรมดาอะไรก็ได้ขอให้คำตอบออกทำ2วิธีก็ได้โอเคไหมเพื่อเช็คคำตอบคุณแต่เอาวิธีเดียวก็พอนะมันจะได้ไม่เสียเวลาครับ K4C you get something like this K1 minus 3 by 10 K2 minus 1 by 10 into the particular solution something like this and into the general solution I take the common term out โอเคถูกต้องนะครับพอได้นะครับคิดว่าทุกคนได้นะผมที่คุณพาคุณทำขนาดนี้โอเคแต่ว่าผมก็ไม่ได้ทราบบทนะครับโอเคas you know this is not the whole the techniques that we have learned right in the typical way the conventional method from homogeneous solution together with particular solution and we get the general solution that's the typical way right the first method and the second method you have seen the annihilator method it's quite superior okay you should have more experience okay to do the annihilator and there are also other methods in order to determine the particular solution just go to this reference equation to reference number 2 155 157 but the time is over right now okay we have to
switch to the next chapter which is the third chapter chapter 3 โอเคก็กล้องต้องโยนไฟล์นะครับโยนไฟล์บทที่3ให้นะครับโอเคthird chapter Cauchy Euler นะครับบทที่2ติดขัดตรงไหนไหมครับพาทำโจทย์ค่อนข้างเยอะนะครับโอ้ทะลุปุโป่งครับผิดto iPad โอเคthird chapter right โอเค เดี๋ยวเปิดเลยนะครับขึ้นบทที่3นะครับบทที่3ก็ยากกว่าบทที่2อีกนะครับโอเคไหมlet's open the third chapter วิชานี้ถ้าเรียนจนหมดคอร์สครับจะมีนักคณิตศาสตร์เยอะมากครับตามชื่อเขาครับโอเคso that in the third chapter let's say this is B01 20 hold on 30.06.2022 like this okay in this chapter we will talk about Cauchy Euler difference equation. You have seen the linear difference equation, first order, second order, right? First order is something about finance, right? You return the money to the bank and so on. Second order might be an example about circuit, right? In the circuit, and you get many examples about pure mathematics mathematical problem. Okay, in this chapter we will see many stuff, which is actually the Cauchy Euler difference equation is non-linear equation. Okay, what you have seen in the previous 2 chapters is something about linear equation. This one is non-linear. Okay, there is a beauty about Cauchy Euler difference equation. Because of the time limit, we will not have so much time to ครับผมส่งให้ต้องส่งให้ด้วยนะผมส่งไปนานแล้วนะครับโอเคไหมไม่เป็นไรใน Google Classroom ก็มีให้ครับส่งใน LINE ให้ครับง่ายๆครับ Okay, in this chapter we will consider the basic thing like gamma function, which is a generalized version of the factorial discrete derivative, okay, which is quite important, and Cauchy. Okay, Cauchy is like Wronskian. You may have ever heard Wronskian in the differential equation, but in difference equation we have Cauchy, okay, which is derived from the Italian mathematician Cauchy. Okay, it's called Cauchy. We will consider only homogeneous Cauchy Euler difference equation. Because we don't have enough time, we would not consider non-homogeneous Cauchy Euler difference equation. It's like you do the problem in the second order difference equation and later on you have particular solution. All right, but this one is a little bit more complicated. Okay, let's talk about the basic thing that you have seen before. Factorial of a positive integer. Positive integer mean number 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, okay, until infinity, is the product of all integers less than or equal to n. For example, one factorial is equal to 1, right? 2 factorial is equal to 2 times number 1, which is 2. 3 factorial is equal to 3 times 2,
and number 1, and it's equal to 6. 4 factorial is 4, 3, 2, 1, which is 24. Okay, and blah blah blah. 5 factorial, 6 factorial, blah blah blah. Okay, that's the factorial, right? In the mathematical term, factorial for n equal to 0 will be 1. Okay, as same as 1 factorial. Okay, one important thing you have to notice is that 0 factorial is not 0. Okay, it's equal to 1. Okay, it's not 0, it's rather equal to 1. All right, and the rest is the same. Okay, 1 factorial, 2, 3, 4. When n is 0, we let 0 factorial be 1, and n factorial is the product of 1, 2, 3, 4, 5, okay, until the number n. Okay, for example, 4, you multiply 1 when k is 1. When k is 2, you have this number. When k is 3, you have this number. When k is 4, you have this number. And multiply all of these to get 24. And another form is that n factorial is equal to 1 and n times n minus 1 blah, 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 until number 2 and 1. Okay. The factorial, okay, is it clear for you? เข้าใจนะครับ รู้จัก factorial นะครับ ภาษาแมทจะเขียนอย่างนี้นะครับ ภาษาเคยเห็นมาแล้ว คุณเคยเห็นมาจากม.ปลายนะครับ โอเค factorial is a function of fn and n is an integer that satisfies two properties. If n is 1, you get number 1. And if n is any number, it means the product of your n multiplied by the product of your n and the function that is reduced by 1. Okay, the function that reduces itself by 1, which is n minus 1. Okay, this is the basic property, 2 basic properties of factorial, and we wanna find the factorial. For example, if our n is not integer, for example, it's not number 1, number 2, number 3, number 4, 5. For example, if our n is 3.7, how could we get factorial? ถ้า n เราไม่ใช่เป็นจำนวนนับ 1 2 3 4 5 นะครับ n เป็น 3.7 อย่างเงี้ย factorial จะคิดยังไง ใช้แบบนี้ได้ไหม เอา 3.7 ลบ 1 งี้วะ 3.7 2.7 1.7 งี้วะ หรือว่าไงครับ คุณคิดว่าไง factorial มันควรจะต้องเป็นยังไงดีครับ You can see that we cannot use the conventional method in factorial in order to determine the factorial of a non-integer number, which is like a fractional number, quotient number, like 3.7, 4.5, 6.11 or something like that. We cannot use this notation to compute the factorial. And someone who is clever has discovered for us, okay, they generalize the factorial to non-integer arguments. For example, 1 by 2 factorial, 0 factorial, or minus 1 by 2 factorial. Okay, and that function is divided by some person. It's called pi function. Okay, it's like the notation of pi, but it's not 3.14. This is the pi function. Pi has the argument of z. Okay, z is over here. Okay, z is the exponent of the variable x, and this is the exponential of negative x. We make the integration from 0 to infinity of this term. Okay, variable z remains here as the exponent or the power of x. Okay, and by using the pi function, we can determine the 0 factorial. Okay, you just
wherever you have set variable, you get you would get you just leave z by 0, and x by 0, x to 0, x with the power of 0 will be, what is that? X with the power of 0, x to 0 is equal to เท่าไหร่ครับ x ยกกำลัง0ได้ okay, it's equal to 1, and that's why we get number 1 here. Okay, so 1 multiplied by exponential of negative x, we gotta get only exponential of negative x, and after that you use the basic technique of the integration. Okay, integration of e minus x dx is equal to EE 111นะครับโอเคไหมคุณต้องเป็นนะทางนี้ r is equal to something like this and plus c. Okay, but once we have the limit, okay, lower limit and upper limit, we don't have to write the constant. Okay, just substitute x from the lower limit to the upper limit. Okay, x to infinity, x to 0, and what you can see is that limit exponential minus x when x to infinity is equal to x to infinity 1 by e to the power of x, and it's becomes 0, right? It becomes 0 because exponential of a very large number and 1 by of 1 divided by a large number is going to be 0, right? And for x equal to 0, exponential of minus x, right? When x is 0 means you have exponential minus 0. You get exponential of 0, which is number 1, right? Okay, that's why you get here number 1. And 1 by 2 factorial. 1 by 2 factorial is the same thing. You just replace 1 by 2 replace 0 by 1 by 2, okay, in the function pi, and after that z is over here, right? The exponent of x, we leave 1 by 2 on top of this, but this one is a little bit complicated. We're gonna need the change of variable, okay, because we cannot do the integration easily. We introduce a new variable, which is the w. Let this term be w, okay, x, square root of x, actually, x with the power of 1 by 2. Okay, when w is something like this, we solve it for x, it means we have to take the square on both sides of this equality. This is going to be w square, we get w square. And x with the power of 1 by 2 square will be x only here, okay. Okay, so that's why you get w square equal to x, okay, and that's why we get something like this. And what about dx? Of course, once you have these, you take dx onto both location. Oh, okay, but this one would be w square, right? W will be 2w and then dw, okay. Oh, sorry, you take d onto both, not dx, okay. And yeah, you get 2w dw, and on the right hand side you get dx, which is this one. Okay, now we are going to change dx by this amount, which is 1 by 2. Dx is 2w dw, okay, 2w dw, right here. Exponential of negative x, but our x is w square, so we replace x here by w square, we get this term. Okay, dx is replaced by this one, 2w dw. And the first term, x with the power of 1 by 2,
So it's W. We get W here. And we are going to need, we throw away the constant number 2 out of the integration. We get number 2 here. Okay, and the remaining thing is W, and exponential of negative W squared dW. And we will use the by part technique, right? The integration by parts. We separate the first one as the variable u. We consider the second here, including exponential of negative w, as the second component is that u dv, okay, u dv. And in the integration formula, integration of u dv will be uv minus integration of v by u, v du, sorry. Yes, of course, we write down uv first, right? But we need to substitute from w equal to 0, w equal to infinity. Okay, and the second term is integration v du. But what is v then? V is this term, right? So we're gonna write down here v 1 by 2 exponential of minus w squared. Okay, this is v, and du is actually dw, right? So the integration of this one could be found from the Gaussian integral. Okay, Professor Gauss has done it. I can prove it to you if you want. If you want to see how we arrive at square root pi, I can draw it for you. But if not, then we will just simply use the result by Professor Gauss, which is Gaussian integral. Okay, integration from minus infinity to infinity of this term, which is quite similar to us, right? Will be square root pi. But for us, we make the integration only from 0 to infinity, which is only half of that. So we will have 1 by 2, this term, okay? Minus and minus become positive, and 1 by 2 is constant. We take it out of the integration. But this term is 0 minus 0 minus 0, right? If you substitute uv by 0 and this term, right? U is w, right? And w is 0, so this term will be 0, right? And for the second term, the first term, this one is infinity. So this one we divided by a large amount, so it's 0. But for the second term, if w is 0, you have 0 here. So 0 minus 0 for this substitution. But this term remains half of the Gaussian integral, but the full Gaussian integral is square root pi. This is only half, 1 by 2, so we get 1 by 2 square root pi. All right, understand that? And the result is available here, okay, in computer, 1 by 2 square root pi, or in numerical way, numerical result, we get 0.88, okay, square root pi by 2 is 0.88622. Okay, let's consider the minus 1 by 2 factorial. You just substitute that by minus 1 by 2, but we use the chain of variable again, okay. No, this is not minus 1 by 2, this is 1 by 2, is incorrect. All right, this is w, right? Oh, set. Oh, this is minus 1 by 2, which is set, right? The position of set. And we have to use the chain of variable. Chain of variable is the 1 by square root 1 by x. Okay, it's already correct. Because this is the power of negative, right? It's the reverse reciprocal. So it's 1 by w. And here is exponential negative w squared. dx is this term, which is 2w dw. And it's already correct here. We need to make the integration of this one, right?
it's you can cancel W to W, okay, W and W here, and after that you can take number 2 out of the integral symbol because number 2 is only a constant, okay, it doesn't depend on W. You get 2 in front of the integration sign, and again you arrive at this expression, this result, which is quite similar to the Gaussian integral result, okay, by Professor Gauss. It's square root pi, right? But for us, we take the integration only half, right, from 0 to infinity, not minus infinity to infinity. So only half of that is going to be 1 by 2 of this quantity, right? 1 by 2. 1 by 2 square root pi times 2 it becomes square root pi. And in computer, if you put this function, you can get square root pi. Square root pi is 1.77. Okay, exactly the same thing here that we have derived. What about minus 1 factorial? Once we substitute minus 1 into the pi function in this one, right, it turns out that at x equals 0, this become difficult. It's diverged, okay, you can see this plot, it's diverged, okay. The value is quite far away from each other, from the left hand side and from the right hand side. The positive side and the negative side will bring you to different values, so it's diverged function. And if you make the integration of the diverged function, the result will be also diverged, okay. If you put it into the computer, you get the integral of this one doesn't converge, okay, you can see here, integral does not converge. And if you put it into another program, they say the integral here, the integral is divergent, okay, it diverges, okay, divergent, because you come from the left hand side, the negative part is going to give you negative value. You come from the positive side, it's going to give you the very big amount of positive value. So it's really different from each other. It's diverged, okay. So the factorial of minus 1 is unavailable, pi of minus 1 is not available, it's undefined, okay. We cannot find minus 1 factorial at all. Okay, the gamma function is quite similar to the pi function, okay. It can work with the complex number, but we need a condition that real part of the set is greater than 0. Gamma of z is pi z minus 1, okay. Yeah, the definition of the gamma function is the integration with respect to t, okay. Doesn't matter whether you make the integration with respect to x or with respect to t, you get the same thing, but this one is z minus 1, it's not z like pi. And what you can see is that gamma 1 is pi 0, right? You substitute z by 1, you get 1 by 1 is 0. So gamma 1 is pi 0, so it's number 1, okay. As you have seen here, pi 0 is number 1, okay. We have seen there. And now we move to another another property of the gamma function. เนื่องจาก Cauchy Euler นะครับยุ่งกับ gamma function ครับเราต้องรู้จัก gamma function ก่อนครับ okay. I hope that you have never heard something about gamma function before, right? ผมคิดว่าคุณไม่เคยได้ยินอะไรเกี่ยวกับ gamma function มาก่อนนะก็เลยต้องแนะนำเลยครับ okay. Gamma function can be further manipulated or derived by using the by part integration or integration by parts. Let this one be u, let this term be dv. It's going to be uv minus v du, right? And the integration of this one is with respect to t, right? It's going to be dv, and v will be this one, right? Tz, right? Tz will be you move z in front of t right here, and the power of t will decrease by 1. You get z minus 1. Okay, this is exponential of negative thing, right?
Okay, here once you substitute the last one, this is negative of one thing which is divided by a big amount, which so that's why we get 0 พอเข้าใจไหมครับ exponential ของมากๆตรงนี้นะตรงนี้หารนะเพราะติดลบนะครับก็จะได้0นะครับ and this case is quite simple. You substitute t by 0. This is 0, this is 0, so you get 0 times anything, it's returned to 0 for the second term. This one depends on z, but z doesn't depend on t. We move z out of that, and this is another result of the gamma, so it's gamma function, right? So gamma of z plus 1 is the product of z and gamma z. So it means if you have z by m, z plus m, you will get z and z plus 1, z m minus 1, z plus m minus 1 and the gamma set, right? M is integer, positive integer. Gamma function actually is the solution of this first order differential equation. This is the equation that you have seen before, right? Yeah, gamma function is the solution of this one. Please note that it's different from our previous problem because this one is not a constant. This is the variable n. Okay. When z is the positive integer, n field relation arises in the following. If n is a positive number and integer, you have n minus 1, gamma n minus 1, right? You have to decrease it by 1, like this. Z plus 1 decreased from z plus 1 will be, it will be z only, okay? And if you start from n, it's going to be n minus 1, n minus 1. And this one will be n minus 2 times gamma n minus 2. And gamma n minus 2 will be further decreased and decreased, okay, until gamma 1, which is gamma 1. Okay, and we get actually factorial, okay? Gamma n is n minus 1 factorial, okay, when n is integer. When n is not integer, okay, like this, n plus 1 by 2, you have to use some property of the gamma, okay? You decrease it by 1, which is n minus 1 by 2, gamma n minus 1 by 2. And you expand it further and further until you get gamma 1 by 2, okay? And gamma 1 by 2 is pi minus 1 by 2. This is what we have seen before, right? Gamma or pi minus 1 by 2. Pi minus 1 by 2 is this one, okay? Square root pi. Okay, square root pi. And you can derive further and further. This is a square root pi. And you can manipulate everything. Okay, you get 2n minus 1 factorial and 2n minus 1 and n minus 1 factorial. Okay, that's the result from the gamma function. But at least you need to know that that is square root pi. What about gamma n minus 1 by 2? Okay, you decrease it by 1, which is negative 3 by 2, by 1, negative 3 by 2. Further and further until you get the last one, which is gamma 1 by 2. Again, it's equal to pi minus 1 by 2. This term is square root pi, and the multiplication here could be manipulated somehow. It's 2n minus 3 factorial on the denominator and the left in the numerator. This is in the numerator. For the denominator, we get 2n minus 3 and n minus 2 factorial. Okay. The gamma of n plus 2 would be this one, okay? Gamma of n plus 2, n plus 1 by 2 will be this term, okay? It's the same thing, okay? The same expression, the same result, okay? 2n factorial, 2n factorial square root pi. And for the n minus 1 by 2, you can also express this term in another one, which is 2n minus 2. Great. And 2n minus 1, n minus 1 factorial and square root pi.
Okay, if Z is a complex, the gamma function could also work for the complex value, and you substitute Z equal to x plus iy, right? I is square root minus 1, which is the unit imaginary number. And once you substitute x plus iy into this one, you can have the real part and the imaginary part. And from the typical result, we expand it by using the exponential of log. Okay, and we get cosine y ln t minus I sine y ln t. Okay, this is the Euler expression, actually, Euler of this one. Okay, and we can substitute 19 into 18, okay, in order to find the result for the gamma of complex argument. When you substitute it and you take the integral, and yeah, we get something like that. And now let's consider the discrete derivative, which is delta here. Okay, you have the variable d. Oh. You have variable d as continuous, t nu as derivative, right? But delta is discrete derivative. Delta here, not the letter d. What is that then? As you have seen before, right? E y of n in the previous problem. What is that then? ได้เท่าไหร่ครับ e y n ได้เท่าไหร่ครับ ข้อก่อนหน้านี้ ข้อสุดท้ายของโจทย์ก่อนหน้านี้ครับ e y n คืออะไรครับ e enhanced ลืมไปแล้ว ข้อตะกี้นี่เอง e ได้แล้ว อะไรนะครับของบทที่แล้วครับ ตรงข้อสุดท้ายตะกี้นะครับที่เรานั่งรอกันนานๆนะ e of yn what is that ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ EYN means you increase, E means enhance, okay, enhance. You increase n by 1, it's equal to y n plus 1. แบบนี้ครับเห็นไหม so what is E square yn? What is that? อ่านหนังสือกันบ้างนะครับเรียนไปคุณทบทวนบ้างนะ yn บวก1บวก yn อย่างนี้นะครับคำตอบคือผิดครับ enhance means y n plus 2 ครับ เพราะมันยก2ครับ okay understand that and what about E3yn ได้เท่าไหร่วันนี้คุณอ่านหนังสือกันบ้านนะครับโอเคไหม ไม่อ่านกันเลยถามอะไรพื้นเลยโอเค y n plus 3 okay I need to refresh you because now you will arrive at next operator, which is discrete derivative. Discrete derivative means delta fn. If you take the delta operator in front of fn or yn, you just increase it by 1 and minus that function. Okay, this function. Example. This one can be also written as E of yn minus yn. Okay, because enhancement of yn by 1, it means n plus 1. Okay, the same thing here.
And delta square, what is that? Delta square means you have delta 2 times, right? Delta twice. The first delta will be the same thing right here, okay? You borrow it from this one, okay? Take it from 21, and that's why we get here enhanced by 1 and minus the function itself. This is discrete derivative, okay? Delta difference, okay? Increased by 1 and minus reduced by that function. And still we have delta operator, and we need to distribute delta, this delta to this one and to this one, okay? So that's why we get delta in front of n plus 2, n plus 1, and delta in front of fn, okay? Because we move it to be in front of f, to be in front of f. And this one, delta fn plus 1, what is that then? It means that you increase it by 1 and minus that function. So increase n plus 1 by 1 will be the increase of n plus 1 by 1 will be n plus 2. And minus that function, which is f n minus 1. Okay, this function exactly. So this one, what is that? It's negative, right? Negative of this thing. You keep this one, okay? You take this one to be here, and you have negative, right? And you distribute the negative fn plus 1 minus and minus will be positive, right? So that's why we get positive fn here. Minus fn plus 1 and minus fn plus 1, the same term. So it's going to be twice, right? Number 2 in front of this one. And this term will be the same. Okay. จับปากกาเขียนครับ ผมถามคุณนะครับว่า ขอถามหน่อยว่า เดลต้ายก 3 fn เท่ากับเท่าไหร่ครับ เชิญครับ คุณทำเป็นนะเดลต้ายก 2 ผมพาคุณทำมันแตกเดลต้าเป็น3เม็ดอย่างเงี้ย3อันแล้วก็ค่อยกระจายมาทีละอันทีละอันครับถามว่าเดลต้ายก 3 ตอบเท่าไหร่สุดท้ายอย่างเงี้ยตอบไงโอเคไหมแต่ไม่ใช่อย่างนี้แน่นอนอันนี้มันเดลต้ายก 2 ครับเดลต้ายก 3 ได้เท่าไหร่ครับเอาให้เวลาคิดครับเขียนในกระดาษนะครับแล้วถ่ายรูปหรือใน iPad ใครมี iPad ก็เขียนใน iPad ครับส่งรูปมาให้ดูว่าตอบเท่าไหร่ครับขออนุญาตเข้าห้องน้ำนิดนึงนะครับ
มีคนส่งมาแล้วนะครับเดลต้ายก3นะครับเดลต้ายก3ครับมีส่งมาแล้วครับก็คือ g นะโอเคเดลต้า3ก้อนนั่นเองครับก็คุณก็แทนไปก้อนแรก
ก้อนแรกเป็น fn บวก1ครับ fn บวก1ครับแล้วก็ลบ fn ธรรมดาจากนั้นก็กระจายเดลต้าอันที่2เข้าไปนะครับชนนะครับอันนี้ก็เพิ่มจาก1บวก1เป็นบวก2นะแล้วก็ลบตัวมันก็คือ fn บวก1ตัวมันส่วนนี้มีเครื่องหมายลบเราดึงเปิดวงเล็บร้อยก่อนเดลต้าของ n fn ก็คือเพิ่มไป1ครับ n บวก1ลบกับตัวมันครับก็คือลบ fn เหลือเดลต้าอันสุดท้ายครับเดลต้าแทนอันนี้จัดรูปเนาะดึงย้ายเข้ามา2 fn บวก fn ครับแล้วก็ดึงเดลต้าอันนี้เดลต้าเนาะรอไว้ครับกระจายครับ3ก้อนครับไปหน้า2ครับหน้า fn อันนี้ก็จะเป็น n บวก3ครับแล้วก็ลบตัวมันก็คือ n บวก2นะครับส่วน2อันนี้เราดึงได้ครับลบ2ดึงไว้ข้างหน้าแล้วก็เดลต้ามาชนตรงนี้ครับก็จะเป็นขึ้นจาก n บวก1เป็น n บวก2ครับแล้วก็ตัวเดิม n บวก1ครับแล้วก็ตัวนี้ครับก็จะเป็นขึ้นไป1ครับ n บวก1แล้วก็ลบตัวมันเองครับโอเคถ้าเป็นบวกเนาะไม่เป็นไรทีนี้ก็จัดรูปแล้วนะครับนอกนั้นเรียบร้อยแล้วจังหวะแทนโอเปอเรเตอร์ไม่ผิดครับเดี๋ยวจัดรูปให้สวยงามครับซึ่งก็สำคัญเหมือนกันอันนี้ minus ลบนะครับอันนี้บวกเนาะอันนี้ minus ลบครับก็ลืมวงเล็บปิดตรงนี้นะลืมวงเล็บปิดครับแล้วก็ลบ2กระจายเข้าไปลบผิดตรงนี้ครับลบ2พบลบได้ลบ2นะเขียนไว้ผิดตรงนี้บวกเปิดวงเล็บได้นะครับผิดตรงนี้ชัดเจนครับแล้วก็ลืมปิดวงเล็บตรงนี้เป็นลบ f ลบ1 f n 2ครับแล้วก็ลบ2 f n บวก2เป็นลบ3ถูกต้องตรงนี้บวก2พบบวก1ก็จะเป็นบวก3นี่ลบ1ผิดตรงนี้นะคนอื่นได้ไหมครับคนอื่นครับแต่ถือว่าเยี่ยมแล้วนะครับผิดตรงไม่ใช่เรื่องอะไรมากเป็นเรื่องจัดรูปแค่นั้นเองอาจจะเยอะแล้วตาลายครับบวกกับเขียนเยอะมันจะเมื่อยมือด้วยเนาะก็ทำให้ผิดได้ครับโอเคคือสมองคุณนอกจากคิดเลขแล้วครับยังต้องสั่งให้คุณเขียนตามที่สมองต้องการด้วยนะครับสั่งมือสมองคุณต้องสั่งมือเขียนตามมันก็ผิดพลาดได้ครับก็ครับคนอื่นว่าไงครับเป็นธรรมดาเลยนะครับเขียนมามันทำไปมันก็ล้านะครับคนอื่นได้นะครับบทนี้อินโทรจะเยอะนะเพราะว่าพื้นฐานเราไม่พอนะครับเราต้อง refresh บางเรื่องบางราวนะพวกแกมมาฟังก์ชันโอเปอเรเตอร์เดลต้านะครับต่อไปเราจะใช้นะครับโอเปอเรเตอร์เดลต้านะครับคนอื่นมานะครับ SS มานะครับ SS มาครับเดลต้ายก3นะครับโอ้อันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับเพราะยังมีอีก2เดลต้านะ2เดลต้าลบ3อันนี้ผิดครับอันนี้ผิดครับห่างไกลของ G นี่ยังใกล้เคียง G ผิดคือ G นี่แทนเดลต้าทุกอย่างถูกหมดเหลือผิดจากรูปตรงนี้แค่นั้นเองช่วงนี้ครับโอเค minus 2 minus 2 minus 1 plus 2 alright plus 2 and plus 1 will be plus 3โอเค alright เนี่ยถูกต้องละของ G เนี่ยเป๊ะทุกอย่างเลยนะครับเห็นไหมคนอื่นอย่าผีผามนะอย่างงงนะครับโอเคไหมของง่ายๆนะครับอินดิเกตยังยากกว่านี้เลยครับอันนี้
บวกลบคูณหารง่ายๆธรรมดานะครับโอเคไหมตรงนี้นะครับนี้เล็งไว้ด้วยนะครับ alright now we move to delta with the power of m for any m เดี๋ยวคงจบเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวถึงจังหวะหมดอินโทรก็น่าจะจบปะโอเคหมดอีก 2-3 แผ่นครับเดี๋ยวขึ้น e โอเคdelta 2m นะครับเดี๋ยวก่อนขึ้น Cauchy Euler นะครับเราต้องรู้จักพวกนี้ก่อนครับไม่งั้นไปไม่ไหวนะครับโอเคไหมเราไปต่อไม่ได้ครับโอเค delta 2m means that m can be any number m can be a set of 1 2 3 blah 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 okay number 4 number 5 you can use this formula คนที่มีเวลาเยอะเขาคิดไหมคุณแล้วครับเดลต้ายก m มี m ก้อนเนี้ยได้สูตรนี้เลยนะครับไปเรื่อยๆแล้วมี factorial ด้วยนะครับก็เป็น combination คุณรู้จักตรงนี้ใช่ไหม combination binomial คุณรู้จักใช่ไหมครับ m เลือก k อย่างเงี้ย do you know that for example 3 and 2 okay 3 from 2 will be 3 factorial and 2 factorial and 3 minus 2 factorial which is 3 factorial divided by 2 factorial and 1 factorial okay and it's gonna be 3 and 2 and divided by 2 times 1 and the 1 factorial is is number 1 right so you get the result as number 3พอได้นะครับอันนี้รู้จักนะ combination โอเค combination เคยเห็นม.ปลายนะครับอันนี้ต้องทวนอีกรอบนึงครับพอมันใช้นะครับตรงนี้ถ้าเดลต้า m ใดๆแต่เราไม่ได้ใช้หรอกนะเราเรียนแค่ second order พอแล้วของ Cauchy Euler ครับ m ไม่เกิน3 m ไม่ไปถึง3 m แค่2นี่ก็แย่แล้วนะครับซับซ้อนแล้วโอเค let me ask you again whether you have enough background or not what about factorial of 5 from 3เท่ากับเท่าไหร่ครับวันนี้ 5 from 3เหมือนกับคุณมีลูกน้องอยู่5 คนครับแล้วคุณจะส่งเลือกจาก5 คนเนี้ยเลือกออกมา3 คนแล้วส่งไปเที่ยว3 คนมีวิธีการจัดได้กี่วิธีนั่นคือ5 เลือก 3 combination ตรงนี้เราไม่สนว่าใครจะเป็นหมายเลข 1หมายเลข 2โอเคไหมถ้าสนหมายเลข 1หมายเลข 2เป็น permutation อันนั้นจะเป็น factorial ไว้อันนี้เป็น combination ก็คือใครก็ได้นะครับขึ้นรถไป3 คนมีวิธีเลือกกี่วิธีนะครับจาก5 คนตอบเท่าไหร่ครับถ่ายรูปมาครับวิธีทำนะผมก็ต้องปูพื้นฐานนะครับ ถ้าเขาไม่เขียนคำว่าสมการ Cauchy Euler มันก็จะสบายมากเลยผมก็ไม่ต้องสอนมันก็ต้องปูพื้นฐานนะครับว่ามันใช้อะไรบ้างโอเค alright คนอื่นทำได้นะครับ5 เลือก 3นะตอนนี้ยังเป็นเดลต้าอยู่นะครับโอเค5 เลือก 3นะครับง่ายมากก็5 4 3 2 1 3ก็3 2 1 2ก็2 2 2 1ใช่ไหมก็ตัดกันพวก3 2 1ตัดเลยคุณไม่ต้องไปทน
คุณเมื่อยมือนะคุณเห็น3 2 1นี่ก็3 2 1คุณตัดเลยนะมันก็เหลือ54ก็เหลือ2 20 2ตอบ10โอเคไหมหรือคุณจะนับวิธีเลือกลูกน้องเลือกคนงานไปเที่ยวก็ได้นะจาก5 คนเลือกไป3 คนมีกี่วิธีคุณก็นับไปแต่มันเมื่อยถ้าเกิดว่าจำนวนคนมันไม่ใช่5มันเป็น100 คนอย่างเงี้ยเอา20 คนอย่างเงี้ยคุณมานั่งนับมันก็เมื่อยครับใช้วิธี combination อย่างเงี้ยครับโอเค alright the next person G มาเอียงๆนะ โอเค5 from 3 is 5 factorial 5 4 3 2 and 3 and 2 คุณก็คูณเหมือนกันนะคุณคูณ2ซิอย่างนี้มันก็เมื่อยมือครับสมมุติถ้ามัน100แฟกเงี้ยโอ้โห10 คูณ 99 คูณ 98ใครจะไปคูณไหวอ่ะคุณแดงตรงเนี้ยมันซ้ำกันอยู่32อ่ะตัด32ตัดแล้วก็คูณ54พอได้20 2ลองอยู่ข้างล่าง20 ส่วน 2ได้10ครับหมายถึงว่าถ้าเลขมันเยอะนะครับเลข10เลข5มันยังน้อยคุณมือไหวโอเค the next one 5 from 3 5 4 3 2 1 3 factorial 3 factorial 2 factorial right this เหมือนกันเลยคูณหมดนะบอกให้คูณดื้อๆก็คูณดื้อๆนะมันเหนื่อยครับไม่เป็นไรครับถัดมา SS 5 from 3 is 5 factorial 5 3อย่างเงี้ยครับตัดแล้วมันก็จะง่ายครับเพราะคุณไปตัด2มันเหลือ2นี่เนาะโอเคก็20โอเคพอเข้าใจนะ combination ครับโอ้ sorry for that let's move to the next thing enhancement is increase that function by 1 right from n we get n by n plus 1 this is the result from the previous chapter right the relation between enhancement and the delta is that enhancement minus delta equal to I is the identity operator. It means I times anything will be that function. So the relation E minus delta, if you take it onto any function, which is discrete one, right? F of n. Enhancement increases by 1, f n plus 1, this term. Minus delta, right? Minus and parentheses, right? Because this one is the difference between this function increases by 1, this term. And minus that term, okay, and you can make the subtraction, right? You can compute the subtraction. This one will cancel this term, and minus will be positive. We get this is identity, okay, identity operator. The next one is Gaussian. It means if you have yn, if you have several solutions, okay, as you know, you can have several lambda, right? In second order differential equation, you have lambda 1, lambda 2. If lambda is different, you have a1 lambda 1 versus to n, a plus a2 lambda 2 versus to n. If lambda is the same, you would have a lambda a1 lambda, a1 lambda raised to n and a plus a1 n lambda raised to n, right? And if your lambda is complex conjugate to each other, is complex number, it's going to be the absolute value of lambda plus raised to n times parenthesis of a1 cosine of n phasor of lambda plus a2 sine of n times angle of phasor lambda plus. Okay, you can have several solution, and let's say if yn is the first solution, y2 is the second solution, yn is the n solution. The Gaussian means you form up this matrix yn at the first column, and in this column we increase it by 1 and until n minus 1. Okay, for the second column, for the second solution, we increase it by 1 until n plus 1. For the nth, capital N column, we increase small n by 1, increase further until n minus 1. The determinant of this matrix is called Gaussian matrix, okay, denoted by Cn. Okay, it's invented by Gaussian, okay, an Italian
mathematician. The Gaussian plays a similar role to Brownian for linear differential equation. If Gaussian is 0, if the determinant here is 0, it means all of the solution may be all of the solutions are not independent of each other. A pair of them might be dependent to each other. Okay, but if the determinant is not 0, it means all of these solutions y1 and y2 yn are independent of each other, and that's great. Okay, we use Gaussian to check whether the solution is linearly independent or not. Okay, and that's it for today. I think the time is over for 46 minutes. I don't want to take you so much time, but we lose some time in order to wait for your result, right, during the calculation. Next time we will start the homogeneous Cauchy Euler differential equation, and this is the face of the guy Augustin Louis Cauchy, okay, the French mathematician, and the second person Leonhard Euler, okay, and that's why we arrive at Cauchy Euler equation. Both of these person invented or found this differential equation, okay, which is a little bit more complicated, more difficult than the second order differential equation นะครับวันนี้ก็ไม่อยากกวนคุณมากครับขอจบไปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวขึ้น Homogeneous Cauchy Euler นะครับครั้งหน้านะครับอันนี้ย่างจริงปวดหัวตึบเลยนะครับโอเคไหมผมก็ไม่เก่งนะครับโอเคไหมผมก็ต้องพยายามทำความเข้าใจเพื่อมาสอนคุณนะครับคนอื่นอาจจะเก่งกว่านี้น่าก็ได้นะครับแล้วมาสอนคุณปอกกล้วยเข้าปากคุณให้มันง่ายๆครับแต่ว่าสำหรับผมก็ถือว่ายากโอเคไหมก็พยายามนำมาเรียบเรียงให้คุณได้เข้าใจง่ายๆนะครับผมไม่อยากสอนนะแต่ว่าเขาเขียนไว้ในคอร์สซิลิบัสถ้าไม่ทำเดี๋ยวเขาก็ว่านะครับโอเคไหม see you next time or next week right พบกันสัปดาห์หน้านะครับวันอังคารเนาะก็ยังไม่มีการบ้านครับไม่อยากสั่งเยอะเดี๋ยวคุณเหนื่อยครับก็ไปทบทวนบ้างครับอันนี้เรื่องนี้ยากครับอ่านไว้ก่อนก็ดีนะครับอ่านก่อนที่จะมาเรียนครับโอเคครับพบกันวันอังคารหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับclose อ้าวลืมclose this one right this one finish and